Видза оланныд, менам дона велӧдчысьяс. Талун субӧта, а сідзкӧ, коми кыв урок. Талун ме абу ӧтнам, мекӧд Сюрук нима мӧс. Видза олан, Сюрук. И талун ми тіянкӧд кутам велӧдны выль тема. И сегодня у нас с вами новая тема, которая называется «Чужӧм». Чужӧм или лицо. Чужӧм. Со Сюруклӧн. Чужӧм. Чужӧм — лицо. Что у нас есть на лице? Син. Син. Глаза. Син. Ӧти син, мӧд син. Глаза. Синлыс. Сюруклӧн синлыс абу. Нету у Сюрука синлыс. Синлыс — ресницы. Синлыс — ресницы. Синкым. Синкым — брови. Синкым — брови. Ныр. Ныр — нос. Со Сюруклӧн ныр. Нос. Ныр. Ныр розь. Ноздри. Ӧти ныр розь и мӧд ныр розь. Ныр розь — ноздри. Вом. Со вом. Вом. Рот. Вом. Водзӧ пинь. Пинь. Зубы. Пинь. Сюрук талун пиньсӧ оз петкӧдлы. Корова Сюрук нам зубы сегодня не показывает, но у него точно есть красивые белые пинь. Дальше. Пель. Пель. Уши. Пель. Пель. Уши. Бандзиб. Бандзиб. Щёки. Бандзиб. Тшӧка. Тшӧка. Подбородок. Тшӧка. Ещё у нас на лице у мужчин ус и тош. Ус — усы, тош — борода. Аттьӧ велӧдӧмсьыд, став бурсӧ, аддзысьлытӧдз, Сюрук. Аддзысьлытӧдз.